Nika hona sata bîn sima belkî dî, îta de domanî amêne şîyêne. Nika î domanî ma rê tîyatro kay kenê. Ez tenê naskerden dî. Tîyatro her çi ra raver, tîyatro raver şîyayîna juanî rê, raver şîyayîna juanî de wayîrê cayê de zaf berjî ya. Seba ke zonê ma de tîyatro bizêdîyo, zonê ma raver sêro, emekdaranê Zaza-Der ra Gül Kapar, eve namê Dezgê Yaranîye, yanî tirkî de Oyun Atölyesi, ju gruba tîyatroyî nê ro wertê komela ma de. Îno kayê Kirtê viraşt, kayê Kirtê, kayê grubo de. Kam? Kam anê? Anê. Dayê. Wî navê. Ez amo dayê. Ma xêr dî dayê. Nêbeno. Oy qide, qide, tu xêr ama, xêr ama, çêna mina rindeke. Xêr yeno, xêlê roysi. Nu goser mefindi. Ha, tu ki roysi, qaba, tu can hama roysi. Wî tu xêr ama, çêna mina delala rindeke. Oy. Uy, qada to bîbî, çêna mi. Nê korta bîyo sipê, wax, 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 çêna mi bîya kerdine. Nêre hulîne kutik xêr to nêkeno. Nê dayê, Heq rajî bo, ez ci ra rajî yo. Ha, ma ke henî hol o, rind o. Hema ti xêr ama, qadaya to bicêrne, wes a, rind a. Halo ke tede ra, zametonê ke vênena, qomo ke werte ra yena. Ez wes a dayê. Qomê ke werte ra ên, kulî silam estê. Silamê xo to rê estê. Destonê to ra baç kenê. Lewê xo Heq dest de bo. Lewê xo Homay dest de bo. Heq rajî bo. Ma dayê, to se kena, wes a? Ma se kenê, kilam weşîya mi kewta ke xo rê kokimîya ma ke çi weşîye bo. Ma dayê, to rind a, wes a, ez to zaf rind dîyo. To ez zaf rind dîyo. Heya? Tew, cîyê to de rindîya mi bo. Ma rindîya mi kotî ya, xo rê kokim o binê na qulik de. Va mi pê xo keko, nika ke bimirîme, boya kuna cendegê ma yê. Wî, nê to qeşte yanî. Wî, ama bî, bî, qolay to bijî. Wî, nê to Heq dest bo. Oh, oh. Wî, zaranca mina rindeke. Nê, nê zonê mi nêcêreno, namê çêneke çik bî, hem namê to çik, qolay to. Namê mi Kewser o. Namê to Koser o, qolay Koserîna to bijêrine. Nêrê nika çê çêna zonê mi nêcêreno, ha qey sima zovî name pira nêne, Asme pira nêne, Gêwe pira nêne, Bese pira nêne, ma zovî name çinê bê ke sima ma namo nîyanên no pira. Dayê, ça hen vanay, namê ma nê ay zaf rindek o. Hew. Heya. To cenet sanay? Ma nêzon, ma nê esto. Namê ma nika cenet rê se bîyo çêna? Ma dayê, namê ma nê Kewser cenet de awka de girs esta. Hepo. Heya, cemo de girs esto. Namê ma nê îyo. Hew, cenet awka ra girs e, cemo de girs esto. Heya. Namê xo Kewser o, sima o name nona çêneke, henî yo? Heya. Ma ke henî hol o, rind o. Nêrê ma nika sima na dîna de name nêdîye ke şîye cenet ra, name vedo amo ra çêneke. Na kî Zeynalê tu ya? Uy, zolono, zolono, zolono. Oy, to bîye. Xo rê jê, a, zolono ha, zolono mina rindeke. He, senîn a, rind a? Rind a, ez şona mekteb. Key, ti şona mekteb? Ma to mekteb de zonê ma musnenê re sima? Nêmusnena. Wax, wax, wax. To kî şona mekteb, henî yo çêna mina rindeke? Heya. Kilama, mekteb de zonê ma nê, ti nêmusnenê zonê ma. Sim to çinay ra na domanû rusnena mekteb rê say? Dayê, ça hen vanay? Ez merusnî mekteb, zay biwenê domanê mi. Tîrê nika cahilîye senên a? Qedaya to nika ma roza ke sima rusnay mektebê sarî, a zon mon bî vîşî. Nika to şîya. zagon şî, îqrarîye şî, pîr rayver şî, a dîyar dîyarî şî. Nêro çi ma dest de mend tika ame? He? Dayê, çay hen vana? Ma se bikim? Qidayê to bijêrî. Dayê, ez to rê tabay vazo. Çi vazena vaze, ez qidayê to bijêrî, vaze. Ez vazon to bêrî lê xo şuke. To, ma ez nêşkîn bêrî şuka, şuka de nêşkîn, hedra mi nîna. Çay dayê hen vana? Eke êna şuke lê ma, sebe domane rind beno. Zon zonenê, to de zonê ma qeşî kenê, seba mi rind beno. Hem ke dayê ez qisawetê to kuno, to binê banê diknanê tek vindena, tek teyna, çimê mi pey ra manê. Oy, çimûnê to yê belekino bijêrî. Ma nika ke ma serva zon û zagonî rind beno, heya xora serre de ke hîrê asmî ke sima bêrê lewê mi, qe zon monî ke na qeçê kî nêmusenê, to kî nêmusenê. Hama ez nêşkîn uza vindî, qidayê to bijêrî. Çitur na pargonê ma caverdî bêrî? Nîyade mezelê ma û pîyê ma îta rê, jar û dîyarê ma îta rê, teyr û turê ma îta rê, ez nêşkîn caverdî bêrî, qidayê to bijêrî. Dayê, rind beno. Her çi mi zerrî der o. Germ o, ninga xo nêerzena teber. Seba ma zaf rind beno, seba mi zaf rind beno dayê, eke êna. Pak o, germ o, ne game nêerzenê teber. Nêre nika pakî asikonê sima kota, ma yê zuqaqa sima orte pixe de mendê. Nêre nika dare çin a, teyr û turî çin o, awa çin a. Nêre zuqaqa sima de zu kemere çin a ke, a kutika lawayî zu pira kuyo. Pakîya germî ya, aw game nêerzenê tewer. Nêre nika game nêerzenê tewer rê germ o. Se bîyo îta ke germ o? Tîja amnan vejîna ma kena germin. Nika ke suko de sima yê qulik nêro têser, anîya veto rîyê osmê. Game nêerzenê tever. Pakîya, rindîya, retîya. Nêre retîya sima kotî ya, sima suke de çima jû de wenê, awa bîne ke kenê. Dayê, zaf rind beno, seba to, seba mi, seba domane, zonê ma. To wazena doman zonê ma qesî kerê. Eya, xora zon, qedayê to ci. Van doman qeçê ma zonê ma bimuse ke ma ke merdîme na zon ma de memiro xo rê. Ma dima na zon biyarê. Wes kerê, biyarê rîyê dîna era linga fîyê. Ama nêzo, besê nêkerd. Ma çêna, nika vajîme ke ez amune. Heya. Ma ez ke uza bimirî, ti şikîna mi uza wedarê? O dayê, ça hên vana, Heq weşîya to bido, Heq şîya to serê ma de kêm nêkero dayê. Ma çîyêne beno, eke çîyêne beno, her de Heqî, her ca de her do. Mezelxane her ca de mezelxane yo. Heya, hemo ca mezelxane. Xora her ca herra Heqî, heya hênî yo. Hama mezelxane uzay de qomê ma çinê ke, uza hêdirîya mi nîna. Dayê, to mezelxane de hêdir gêrena? Çîyêne beno? Ma ça wîna? Vanê kutik ke bî kokim beno kaykerdoxê vergî, ma se bikerî? Efendim çocuk? Anne, biz acıktık. Sa. Dayê, vêsan bî, çî werdene esto? Ax be mi ra o. Ez be kor be sima bî vêsan. Ma xebera mi çinê bê ke sima yenê, qedayê to cen. Xebera mi bibîyêne, bizike estêne adir. Nika sêr ken ez de hako biskîn, hakî çinê ke. Ez şêr tenê ardo berja o sêr ha. Kuyne most esto, most, most, qedayê to cen, most esto. Ha, ha, binê uza sepet der o. Su tenê no ci birusnî bîya ci de xo rê bure, ez son de sima rê bizik orzono de. Dayê, mangê to estê? Nê, nê, çi manga, qedayê to, manga bibo ke kam şikeno qaytê ci bibo. A cênîya Hemedî her roz nîya wiskirê most dana ma. Heq ci ra rajî bo, o uza ro. Ma Heq ci ra rajî bo. Ya, ya, Heq rajî bo. To ra kî rajî bo. Siz oynayın, ben size yemek hazırlayıp geleceğim, tamam mı? Çêna, ti ke ama mi rê xêrê xo fîncikê awa tey bîya, qedayê to cen, ha. Heya dayê. Allah. Ero pêr medirî, ero zimîrî medirî. Ero vindere rê, ero vindere rê. Ero vinde, vinde, nare, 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 nare. Sevil, Sevil, dayê Sevil. Çik o? Çocuklar ne oldu? Bir durun, durun bakayım. Sevil dayê, çik o? Senin nezeliyê zimî, dano zimîn rê. Dayê, Heq weşîya to bido. Înan kay kenê. Dêrê nika nusene kawnîyeno. Haqma kebay. şukun de domanê nayê kay kenê. Qars mebo to. O çêro kayê sukunê sima. Nêre nika hama mi honde kam musna ra, honde sanikî vat, honde heketî vatî. Nêre nika qey yînî kay nêkenê? Ma hele pers ke belkî emin kay kenê. Çocuklar, siz anneannenizin öğrettiği oyunları hatırlıyor musunuz? Evet. Öyleyse oynayın bir tane, anneanneniz de mutlu olsun. Hay zanê dayê. Uy. He? Rast a. Sima zonê ez qedayê to. He? Çike to borna hala vaze çi zonenê sima? Kirte. Kirte zonê. Uy, gonîya mi de royê sima ra bo. Hala vaze. Hala kay kerê ez kî bivênî. Yanlış parmak. To şî çeka? Mi şî pirika ho. To rê çi pot? Mi rê dolma pot. Ci rê dolma çik o, vaze zerfêk pota rê. Sima kamî kamî pîya werd? Mi werd, pîyê mi werd, Vedat werd, teneke de pising. Ha, teneke de pising, to rê kî nêverdo. Sima pêro gêrîna, bara mi nêverda. Bara to ama çê, kaya de koçike gil de dara, hama kilincike ameyo, verdo herinde to rê cî ho virado. Bara to kerda koçika qole, berda na gilê dare ra, hama kilincike ama werda, to rê hurinde cî ho verdo. He, kilincike ame, bara mi werd, mi rê hurinde de cî ho kerdo, hênî yo? Heya, hala nata bi ez to rê cem bigurêne. Mîncika xo pê kure, pê. No yê dolmayê, no yê kilincike, no yê Vedatî, no yê pîrika ho, no yê pîrika. Na, na, na kî pising o, nîya pê kure, pê, a nîya kure de. Pê kure, na kî pising o vaze. Na kî pising o. Nê, nê, te, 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 nîya, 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 bêçika xo hît ke nîya. A nîya. Abla, abla. Dayê to çay dayê noro? Da ti piro. Asa bena dayê to, doman, doman bena dayê. Kayıttan çıkma. Çok güzel. Nuskar, rejîsor û kaykerdoxê nî tîyatroy Gül Kapar. Kaykerdoxî Bahar Nare Kızıl, çênekanê qiskekî ra jûyê Kevser Ok, a bîne Zelal Kocadağ. Seba nî tîyatroyê rindekî û seba emego ke do ci pêro pîya wes û war bê. Oyunu yazan, yöneten ve oynayan Gül Kapar'a ve oyuncular Bahar Nare Kızıl, Kevser Ok ve Zelal Kocadağ'a bu güzel oyun ve verdikleri emek için çok teşekkür ediyoruz.